Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Taseḍsayt n wass-agi. Nniɣ-ak yiwen urgaz yeqqim-d akka yer tejmaɛt, ttmeslayen akka ɣef kra n temsal ayen yeɛnan imdanen akk taddart, kra yellan. Teswiɛt kan yiwen ifqeɛ, yenna-yas inɛel cciṭan. Ihi issawel-d urgaz-ayini, yenna-yas aha berka ur tt-id-ttarrat ara ɣef cciṭan, kulci teṭṭellum-as-tt-id, ad txedmem les dégâts, wa s-teqqarem ad tleɛnem deg cciṭan, cciṭan ur ixdim kra. Iruḥ, tɛedda teswiɛt-nni, armi d leɛca, mi d-yuɣal axxam-is, issers aqerruy-is ad igen, ad iṭṭes. Iwwi-yas-d Rebbi deg targit, cciṭan yusa-d ɣer ɣur-s, yenna-yas usiɣ-d ad k-d-cekkreɣ. Ass-ayi, tmeslayeḍ-d awal lɛali yer tejmaɛt, steɛṛfeɣ s yes-k, ala kečč i d-innan ṣṣeḥ, i d-innan tidet. Ihi ula d nekk tura usiɣ-d ad k-d-ǧaziɣ ilmend n wannect-ayini, atan wwiɣ-d yid-i tabessaṭ-nni isrifiyen akken deg yigenni, iyya ddut did-i, nruḥ ad nḥewwes ad nekk akk ddunit. Yenna-yas, taswiɛt am ta ur tetteqqal ara. Irkeb yid-s, yuli ɣef ubessaṭ-nni, israf deg yigenni. Axersum, ḥewwsen-d akk ddunit, ur ǧǧin iɣeẓran, ur ǧǧin idurar, ur ǧǧin tudrin, tberred-as i urgaz-ayini. Taswiɛt kan, nni-as, suref-iyi kan a cciṭan, ḥaca-k, ḥwajeɣ iman-iw ad ṭṭeyreɣ s waman n tasa, ḥaca wi sellen. Ini-as ur teḥwajeḍ ara ad tṣubbeḍ, ad teṭṭreḍ. Ini-as akka d ayen, ini-as serreḥ-asen-d kan, ad d-ak cciṭan i teddiḍ, ur ttaggad kra. Taswiɛt iserreḥ-asen-d, iferreɣ-d akk ayen yellan deg lembulas. Almi i kra n teswiɛt kan i d-ikul-d, yuki-d deg yiṭes kan, yufa ziɣ d usu-nni n insi d-iseqqa, izmer-d azal n sebɛa yecmax dinna. Ini-as inɛel bun cciṭan, a ziɣ ur ṭṭlimen ara medden i k-d-ineɛlen, i k-d-ittṣubbun ṣṣbeḥ leɛca.